Meunurot ukuran tuboh dubnan tapajoh. Nyang bék lagée bubrang teumajoh. Nyang peureulée geutanyoe peulajari supaya ngat trok cita-cita geutanyoe bak tamita iéleumé agama, ngat ék taibadat, maka makanlah sesuatu yang kita butuhkan di saat benar-benar berhajat. Sabab meunyoe teukeudi teurlalu banyak makan, sedangkan lé geutanyoe kon memang keubutuhan. Deuk teuthat hana, cuman galak teuh keu taseumajoh. Nyan membawai kepada bebalnya pikiran, bangai geutanyoe. Nah, ureuëng le makanan han jareueng. Bukon, óh watée tapeugah haba han nyambong. Hék teuh tapeugah. Jih lah ulée sarimi. Mau pane pah. Jadi kiban di, geutanyoe tapajoh makanan meunurot keubutuhan tuboh tanyoe dubna peureulée. Bék tapeusaban cit makanan tanyoe deungon gob. Ha, toh deungon gob na ureuëng. Gobnyan geupajoh bu saboh situ, geupeugah ubé paih ibadat. Saboh tabak teuh geupajoh. Ha, nyan gobnyan nyan ubé paih. Ubé paih keu ék geuibadat. Geutanyoe tapajoh bu saboh pingan ubeuet, ka seb. Meunurot ukuran tuboh dubnan tapajoh. Nyang bék lagée bubrang teumajoh. Na ka turi bubrang awak kah? Kiban hi bubrang. Nyan dipajoh kiban hi. Peugah ka turi. Ka tanoh that. Binatang bubrang udeb lam blang. Udeb lam paya. Ipajoh eumpeuen jih hana ipiôh-piôh. Asai na ipajoh sabe. Watée ka han lé pruet, iseumpom-seumpom droe untuk dimutah. Nyan ban buhak ngon makanan. Nyan sigoe-goe ipajoh eungkot lam blang meunyoe itumé, saboh mon eungkot habéh pajoh. Han troe-troe. Pajan ipiôh sigoe? Watée ka teusét lidah. Tanyoe nyang keuneuk peugah bék lagée eumpeuen bubrang. Peue nyang na pajoh. Ha, dai jih lheueh diulée nyan. Barô mangat badan ilom. Na siat treuk hana treb bak nyan ka jak mita makanan lom. Ha, nyang ipajoh bunoe cukôp jai dudoe diulée keupeue? Hai peue keupeue? Kareuna bubrang. Mai tanyoe kon-kon bubrang.